De chéad fáilte go dtí Páirc cheann Diarmada an seo garach de Rúisc an de Leathcheannais agus Cluiche Sóisir Cluiche Leathcheannais na hÉireann Coillte Mach as Mhic gimmerte na Éire an Clochar as tídóin an dá éan réite chun cóiricinis Cluiche cuní siar leabhar a chluig maialt ar an Páirc cinál crua go a teacha agus tá písaí atá cinálín floch nó tá crua a gcónaí le tíb seo an fáilte náisiúil an Sheáin. Tá athhuiid dá éan í léon deag fao sin agus bhíon sú leis sin is dóí a chuú mar riomh feidan chailteach dosach sé iad Cluiche Leathcheannais na hÉireann gon darhuiid áthríomh chonacht na drúte agabsúd agus níomh sa ggóil go chailteach tá Jamie McNicholas. Lína lánchúil, Matthew Cummins a caiimhid dó, Kevin Mulderrick a caiimhid i trí agus Evan Cosgrove a caiimhid gansaíomhid i cead. If it a cool give us a Jack Nyland, if it a Shea, Liam O'Calla, Captain California, Liam Kelly, agus if it a Shach, Darren McGovern. Lár na Páirc tá Paul Kelly agus in dhéanach leis I gimmer tá ifid I tícha tá tucisteach na Brian Gallagher, Martin Liam Smith an animert. Ifid I Davis Stefan MacDonald nó Stephen McDonald be 16 am lár na Páirc an da hat slá tá Connor Malley agus ifid I dóhé gotá Oisín Mulderrick. Agus an lína lán tosach Finan Burka ga 30 níl an lán tosach Jordan Henry hí Rowney an nána immert agus tá áitsúd fáte girid fi héin Aidan Cosgrove agus críochnaíon ifid a cúdéag Thomas Keegan an lína sin lína lán tosach go chailteach an tro nóna seo. Agus maidir leis an feidan atá an nai an tróna seo agus an feidan sin anú in ná éidir óg Clochar as tíóin agus Sheáin bhfuil siadsan gaiileach an tróna seo tá áthúr absúd chamá. Sa ggóil ob an tróna seo tá Rory McIlroy fé cáilúd enim cáilúd Fátharn. Ifid dó tá Sean McCaffrey, Dominic McKiernan a cai gansaí ifid trí agus Rory McCaughey a cai gansaí ifid a cead. Ifid a cúig atá Captain California Connor Shield, níl an leacholaí láin I Matty Callahan I gimmert agus tá áitsúd fáte Cillian Barkley agus an cai gansaí ifid a seach tá duine gan na Georgia Mark Bogue. The Lord na Páirc tá Barry McKinnon cai gansaí ifid a hocht, Darren Mellon cai gansaí ifid in lín agus an lína leathosach. Na dráidecha Sean Bogue cai 10, Ciarán Bogue cai 11 agus níl ifid a dói Michael McCaughey I gimmert agus tá áitsúd fáte gifid a hochtéag sin Jamie Callahan. An lína lán hosach atá ag éadóg Clochar an tróna seo Ryan McCaughey a cai gansaí ifid a 30, Mark McConnell an lán tosach agus Vincent Lowry a cai gansaí ifid a 20. Bei sé andeachar am éisteúd na hifrichaí atá elhainte ríród na Clocharí an Mach mar tá stríháin bhfuil ifir dóháin agus an chodéile gan Yancey tá an Yancey deara gacham. Tá sé na forfií réad a góid ó an na bhíon. Tá coppla duine bhfuil núméid cúnis úmás a Craobh sáil a dosol an Cluiche seo agus sinna fá a bhfuil muid anúméid a hús a Cluiche seo a bhfuil na himnóirí na seasa de chéin líine de cearach cúig le úmás a Spáin scóp seo in na dhé sin bei óran na bhíon againn agus an sin chuir tús leis an Cluiche seo. Cluiche Leathcheannais na hÉireann agus muinte bhí ó Coilteach na éadó go Clochar as tíróin. Éadó go Clochar dá an scéal sin an chéadúir acu sa Cluiche Leathcheannais mar rúisiad críomhil go chéadúir im bliana is staid an chomainn agus muidiú le Cluiche cumasach idir an dá an seo an tróna seo. Núméid cúnis. Goniene Giatrople Orguleir agus Granila Mahdi. Agnish Bangi Ewer Yasin Ewer Dil Hai Aran Naviyan. Oran Naviyan is.
bhí an casta sló brátí sló eisteach an maríide an seaán fúm se lánas le coppla in hall sa tí eile freisin áte bhfuil líon na scala, ílig líon scala sa seaán sinna ácus go bhfuil began seacha a chud tíomseo gon fád go tíbhú mu de Tráchtaire asach cai sé dína leis an tróna se sinna fácarú siar an cluife fé lehuiireach le le deisiúirt go tiile gon fád goach an siúg I leáte in sin. Tá an dá ní étarrá go léon ruí an trasna páirce tá an ruí I séide agus mar dúma leat sála has an cluife se be se an deacarí amach in na himhleachtaí atá imirí éire óg Clochar as tíró nach tína ní agus feice mu lín ceir a Harlos de seo agus críochnú an cluife seo. Má críocht in siad chó scór, bhfuil be an breise in seo mar cai buúir I bheith agan an tróna seo. Well tá muinte í róin I gimmarteisteach a gúil baile character Rúisc an tróna seo agus feice mu lín ceir a Harlos. A lá na páirce tá polo cal agus níadachas na bar McKinne Berto chéanairin a lá na páirce agus feice muid cé iofas an chéadíorthid an réiteúir in seo as bailne gon dé Chilhhaintain réití lehí an níorthid a chaisteach tá níorthid caiisteach aige agus seocha gon caiilte amach agus an níorthid acha bómtha lá na páirce in sin gur a ghil chun cín builte siar mar sin tá si go dtí Matty Cummins trastan sin go dtí an fear lá páirce Paul Kelly gimmocht leis, bhfuilte núna de tíhfuil gon fáilce na sigi teach trasna tá an fear a tháinig isteach Éireann a Cosgrove. Tá sin chluife seo Éireann Cosgrove an pasta cuiige agus Coillte Mach ghil in Ionsaí Mach tá siad a ghil bhain nuair bháin eile Stephen McDonald leis an bell bhfuilte siarige siúd go dtí Brian Gallagher fearile tá iste ar bhhain tá cíigh go siúd is dóilm dúirt an réiteúir go bhfuil agus tá an níorthid ag Éireann Cosgrove. Béthógtas in Sóisir, well tá sí Heartland 60 méadar amach bhfuilte siar ag in sin go dtí Darma Govaran agus tá fáilíonn ag Govaran in níorthid agus bhfuil siar nó cicsír atá an a go Ciarán bóg. Tá cí go scipaí ag Ciarán bhfuilte steach sa spás an sin aige is tá sa chamálam sa mar nílas sam cén ifidetá ar dtí man anna cealacht sí bhfuilte nálaí fear lá páircin sin Darma Mellon a bhla steachad a tíomh seo go fáircin agus fear a tháinig isteach ar báil sin Jamie Callahan bhfuilte amach aige agus dtí fear le tháinig sinna Cilín Barley agus Barkey stoilm bhfuilte an núna ag siúd in is agus tá muinte ónna ggéar ghailir in Ionsaí tá choisint go má hír lá na páirce níorthid bhfuilte núna teo in is ríist agus na tiró tá Cilín Barkey siar agus siar agus níorach ní léon a chun cín in áide tá níorthid bhfuilte chun cín isteach sa spásan is go dtí raim an gachaí leis an bell núna bhfuil sinnaí bhfuil fáil an sin níla déir an réiteúir agus seo chugan inis muinte rídáin Smachad a sé go tinna ríist agus go leor seo tarlú le tamlan nós Conor Shields, captain na Fórdian, níorthid ag siúd, ce dhéana sé an nún an seo go dtí Mark McConnell I leis go dtí Conor Shield, tríal a Conor Shield, bhfuilte Conor Shield, bhfuilte go donna Conor Shield agus ígurte ar fóríl I céitleán cuirimú in sin ag muintir éire óg. Ciceamach le bhfuil cúlbáir a chailte amach a chéad ciceamach ag Jamie McNicholas Mach go lá na páircin sin bhfuilte éile na lábhain sin ag Paul Kelly agus seo chugainn iadana seach tá fáiltíte stéil sin Seán McCaffrey agus cicim siar amach tóí agus go dtí Seán Bóg seo chugainn Seán Bóg a chun cín bhúgólan fáte Seán Bóg agus tá Seán Bóg go amach ar a tíb líne agus Jack Nyland bhfuilin pléis bhfuilin éidir chud amach agus seo chugainn inis Coillte Mach a ríist agus an níorthid acab siúd agus fear lá na páirce Paul Kelly sé meas a chuir méidirna sólaíomh tá sí brúte sin seo ige Barry McKinne a bula is nónanis agus seo chugainn tíróin in Ionsaí seo sin briste nuas agus fáte sin seo an lán chulaí ceman a mú deirigh agus sin na ggéirí lá amach bhfuilte amach a gginis gáil na tíró tá Éireann Cosgrove a ghil chun cín bhfuil fáildínta in sin Stephen McDonald tá riil na buntaiste Stephen tá fáildínta I sin a réanús tá cíigh tiltte ag Coillte Mach ní an réiteúir ghil túirt an cíntead a bhfuilce tá se ráile duine cínte inis tá sé láirte bhar le páirce Paul Kelly
agus tá Ciarán tá fáil ceí gáláh sínte Mach a gip beidir go bhar ó bhéal róna tá níorúid ag Stephen McDonald. McDonald is deas sa spás cí can deas go dó is deas sa spás an sin cedíana sin gan seo mí sí eisi ní an tá sí ag Finan Burke siar chun an teanga bhar lápád ní deas sa spás bás an seo ang deasan is deach a dí can Mali an is deach a sí pante ógus chosin tarcín hir an sin ag na cosantóí éireog go seochan go amach le éireog hála a tíhile a an fácin is siad a gáilógan go duine an tí sin go fácin náte bhfuil íríon a scala an tróna seo go seochan gan is Ryan McCaughey is nún trasna be Conor Shield atá. Cadíonn sé leis gan seo siar a hain siad a ríos go leor gan imberteáil siar seo trasna na pácéin siad eile gan seo is agus dara melin ná fáil melin agal chun cín well achinn sé agus ní hain sé níos bhuide ná náid a thosa sé agus casan sé eis agus a ríos agal siar agus a níor agus tá ní chuí bara me cinenne. Barry agus Barry gal san cín rí siar a hain sé deachcha bh breanú sort image sortja imre a sin mar atá nach go na felsa lá anhil agus seogan is éireog ar chun cín bhfuilte nún an sin pass des is de sa spás an sin beidir gúil sean sa scór an seo bhfuilte go hád cecha bhfuil can sin tá sí breanú go má seo bhfuil sí an níl tá sí gote cáam a go núméid de chaí agus péidir chuir múis ag éireog an chochan agus an dáratí ceach ag bhfuil bád Jamie McNicholas. Ten sin tíhfuil go fácin is anna chi ceach a tíhfuil go fád bistin nuas an sin gal na tro gearall tá bóg Ciarán tá sí Ciarán bóg tá fáildint Eristóilm tá fáildint aige an ní bhfuil cuiine ige den réitúir agus Ciarán dáin go chailteach. Stephen McDonald bhfuilte de sa spás an sin tá féin bugatáiste Finan Burke agus Finan Burke i geire ní sí fogus os go chéidir a sí bhfuilteach lena bhróge ina siige hála a tí sinach. Is hosan tonsaí seo bhín tonsaí seo istí ar an níana tríhéidir déag tá sí má lá na páircinne seachtaí chuid in eisle Jack Nyland de tríal an Island de cá seo ní rialan tá sé fós a gimach leis tá ní chuid ag go fáil sáinneach beidir gúil seansa scóir ag bhfuilte go hádaige sí go tras na chúil ní sí go teach chorbe ar an níana cúil sí go tras na chúil agus an cúlbáide sinna Rory McIlroy fóil an chéad chéad láha an chéadúid chud an láha an líorthaid agus seocha go neamachchanis le éad ó go ríist agus iad san go lena go duine bhá na páirce cíisteach sa spás an sin bhfuilte go deasteachá seansaiste beidir an seo mé le chóil seansa chóil ó sin cáilte go níta seansa chóil sí sáhailte an cúlbáide Heartland ar fád sí go teach de nína cúil bu sí go teach le cear chu cúg cháil siad seans intach ar fád be Ryan McCaughey a bhí an stoilm go bé cháil sé seans intach ar fád ar chúil a bhí sé milliúgus ar an cúlbáide Jamie McNicholas árat hábhail ar fád agus cear chu cúg an go éidir ógus bhfuil bhicimuid an chéad scór gan na chluife agus an cúlbáide taí níos na hín ceanse a thógeal 7 méid gaite gon éon scór fós agus seochagan Rory McIlroy well am chuna bata galfa gebéidir ach ní hen Rory céan éarnú agus seochagan Rory seo bhúil se chucrín leis an fearhín na bataí galfa ge feicemuid lena bhróg seochagan bhfuilte go hádaige tá sí taistil cecha bhfuil sí tá sí heanna drastan an chéad choúlí a gan na chluife seo is cicear go cúil ag an ggóilbáide a bhfuil penim cáú le Rory McIlroy agus inis sin an chéad scór a gan na chluife seo ag éidir óg ciceach. Jamie McNicholas Mach hallár na páirce annach go Joe bistin was ó tin eisian seo ríist ag Brian Gallagher fáiltí Brian Gallagher go chailteach chun sé héad an ní chuig go fáil sí chun rád a gin níl den réitú des eis go dtí Cosgrove agus sé éan Cosgrove chun cíine de sa spása chun sé cáinna sí bistin ó san isteach sí eis le hobaní seansa scór bhfuilte go hád bhí cáin go timú tá sí go timú agus bhíon seanspéidir is tin sin ag Finan Burke Beidir go bhfuil sé roisciúpaí ar fadaí agus tháin cáin a mú agus fórhíl so pointe amháin so go éon scór fós ag muintir bí 8 méid agus breis caite san géide Ciceach ceann sciúpaí ceann éascú bhfuilteach an sin go dtí ag Ciarán Barkey
siar a hain selle sin íhod go leor sin bon ag muintir híráin agus inis an lán cholaí Kevin Mulderrick ní Kevin nach Dominic McKernan an íhod tu ag siúd be Seán McCaffrey a chun cín agus seochagan an fear mór tá acub steach sa spás pesan deas ó ní eile sin fucas ní chéadú gimmet sacr leheb a sí pocína siige agus sin Mach McConnell bhil chun cín Pesa steach chud in sin inis go dtí Cilín Barci dtí Can McConnell steach sa spás pesan deas steach sa spás a chamachcha sé inis ina siríist agus í builte siar an sin go dtí Connor Shield leis an ben Cilínas Connor Shield tá chosint anhá ag Coillte Mach ach Seochagan fear a tháinig isteach ar ball sin Jamie Callahan I bhí a hochtaí againn agus an íortha tuí siar go dtí siad á tá siad sciúpa sciúrtha tá an íortha mar sin tuí go deasa go nó go dtí Mark Bogue agus an íortha go siúil go dtí Seán Bogue ó Bogue agus beidir gúil seansa go siúil ó níhfuil se Catherine ar bí iminn siar á bhró agus tá sí fáilte leis an seo ag Conor Malley agus seochagan Mach le Coillte Mach go léir chéileach tá sé sáin inis agus ar amach tá an réiteir buntas de rood, dat valt die dan, dat je ziet ook hier. Wordt je zoals een show, die valt zich Brian Gallagher al gewoon 10, die is Brian Gallagher, dat je die deel dummies had ik in het, dat valt die dan, dat de weet ook de screen en zelfs schreeuwen op buntas de chance beden, dus die hak op een show, maar hij die nou overal, ja, als je kan zien. Wordt je doen een show, en is Jack Nyland, die staat zoals Spórt is, dat dan als je een gemaakt, wordt je sheer, terwijl je de kantje kan, de kantje in brand nog gemaakt, als je moet dergelijke gezien, geen folie in Coillte Mach, dan de voor. Whole score fuinte an tíb agus rinne sé sin siad faidir agus in cáin in zasnan agus tá na fórne whole score éis denú medimre puinte an na tíb agus beidir go níte sin scéal héin caiid an na himre well ní hééis sé bhla bertin a tá mar réir seochagann inis an líorthid hála na tíhfuil an fácin is puí suasan sin ag Seán McCaffrey So is spás a chuid the cáin gofa go deasiste hin sin be mai cum gaithim gáil chun cín líorthid ag dúr an nuasan sin tá fáilín te stoile den an réitúir nach bhfuil áiste cinne uhasach ar fádaí an réitúir in sin hí fáilín te ní léon dat fi sin de treide gon ó na Peile tá an réitúir rá bhfuil fáilín te sé ach hí fáilín te dúsid agus bhí muintir éile óg het builléir fádris agus Een miljoen euro, maar tiny wil nog zeggen dat Sóisir haalde het wel een foutje is. Ik Éire ook een chance op. Voor een nog zie je nog een keer. Die men aan de roulette, ik heb het hoogel. Is het bij Ryan McCauley het hoogel? Jan aan de een keer. Wilt je hard, krijg je Wiltshire, als je er dan weer die kind, als je naar de jazz dan dan je dood en scoren children dus daar weet je hier ook. Het is gewoon keen en goeie gewoon en is door naar je heen gaan. Zie je maar gericht naar bollen. Boltje is de Jack McNicholas in een zaaltje naar bal, bestaan was vatte race in de gericht tegen. Coiltte Mach al nog een goed dingen. Steach sa spás go hála ar fád steach sa spás go dtí Liam Kelly go passan sin go dtí Conor Malley leis an deir nus go dtí Cosgrove steach sa spás a chud an Cosgrove í Johnson go dtí Fionn Burke go machchan na siríos go dtí Jack Nyland amach pí a begaile go dtí Liam Kelly amach pí a begaile nus go dtí fear lá Páirc agus sin Paul Kelly agus Paul Kelly a bolle trasta go dtí Liam Kelly agus Kelly elinis I ggéireann feas réiseach tá níorchuid ag Stephen McDonald búilt ag Stephen McDonald cecha bhfuil cáin is tí méle chúil tá an nach chance chola méle chúil an seo bhfuil an réit teir isteach níl tá an cúlbáir agus bedan séad an níorchuid agus an cúlbáir teocht amach Rory McIlroy níorchuid í bhaid machchan sin ag go seocha go mítirí dáin in ís go leor botún ag bun an chéan de lecham híle bhfuil níorchuid head bheith sleú nach an mlar na Páirc tá níorchuid ag Barry McKinnon trasna na Páirc Heinz Barry leis an gánáí sin inis agus Conor Shields a ríiste al chun cín I ríiste sé sciúrach tá níorchuid iris in sin le Ryan McCauley Ryan McGaughy búilte núna ige agus se chugann iad a gáilóganna go duineach de lína cearach an 2 méadar agus ríiste is tá sí iris le Ryan McGaughy trasna bhuiine bháin eile sin thugus na ciciúnaí siarad sí búilte siar pí a begaile bhí Ryan iris ríistí fáin agus inis tréal sé chu trasna seo tréal an sé chu trasna go dtí Mach Bogue go bhfuil seachta a rina go siúd taiste leis lá san Éire ginn se cáte an chun an
Peile, builte Stachenige, Bertes Ticane in the Trogs, the Éire copy, Bertes Clochar in the Tro, Agus Coillte cups like Mach, Coiltte Mach, Skippy, Agus Shohog, Coiltte Mach, in Yunsi, the point at the here, Stas Boss in Conscience, Agus Shohoginish. Éireann Cosgrave, Stas Boss and Jegudin, Fanny Buggish, Stirgus, Tashi Fortic, Fernamberg, Casta, Fernamberg, United score, a bunch of Sheáin and Jegudi, Gallagher, and Stecho, chance to score a Gallagher, Kunyana, the Felt into the generator, and Brian Gallagher took you for Palona, Kicksir, Stecho, Long, Coiltte Mach, chance to go in Ash Coram, it is to the two cliff, Mach the whole score, well, beyond the shot and shot and Tronal shot. Kicksir, the Tong, the Coiltte Mach. Fernamberg go hoog gezien, Doilem Gabay, Retile and Concho Wallop, and the Fornia Connects goal score. Want to go hard, they get Sheáin, headed to last night, on Coillte fighting in here Fernamberg, on Thomas Keegan. Thomas Keegan, he's the Fornia Connects goal score, Coillte on Teve. Score ahead of Éire. Tikimach, the Shohogin. Shohogin Clochar Éireann over Clochar Stas Boss in Conscience made a good chance to stitch in Chuck Pinyana the machine will to go hard the Stach Ryan McCarthy Agus had it last on the chance to come on you can keen with the cool on well stop shit again nom Cartga Coiltte Mach hÉireann so shit so good cooling keen 3 cooling na you dop goed no met dig ja bal nog met die ja Mach Pulche on the Páirc Shohogin Éire Eiste Alchan Keen you work on Donna will fall the chin then in return nach well it is that Tráchtaire Eiste Shohogin and you heard the lash machine hele Mark Bo Mari Fintala in Shin Bulte Fintala Agus Tom Return the Stoilem will skrive on Tom shop by Peile Mark Bo Salon Éire on Conscience Tam by Mark Bo beyond a bit of good Dick so the bit cool If shaft, if it cool Jack Nyland will ja animal stach in our noti on radio the curtha bui what egg shoot styling me Mark Bo Droma cool body tacky ni sidist so pinte for handige Concho Edimul Stua Agus Coillte the Hedi Cora Hummer deal on the hood Hedi Cora Shul way Mark Bo Shin Gady Well, she had a loon in the wood at Endless. Well, I'm going to make a calculator. Block of Mhic for ticket. If I did a 6-year Hogel, Martha Mark Bo, the loon is a night. It Janun Fallen. I thought right to the more. Rory McElroy, the Retile and Concha Hogel. And so Mark Bo calculator. Top. 6-year Stachatol. Which are not Varna. They do it here all holy. You're in Varna all holy at the force. Shohogin, Rory McElroy. Captain Darragad, because I read today show Hogel, Cash, and Galaxy Hawk Rudy used to the show well. He just sauce the Herbert, need a rated, sauce them, and need a rated, Rati force, I finish, on rated, Rati, and Shohogin, on Hiklet Hogel, and Rory McElroy. We'll take you up, and Chigoma, Shagas, Tashigoma, had it last on Dara Cooley, fighting the shoot, and Carol Cooley, I've got Éire Clochar Stido. Get a Cooley, knock up shoot, or Cooley, egg, Coiltte Mach, we all. Agus Tikimach, with the one Elvis on, the Jamie McNicholas. Jamie McNicholas, finally, then he came to all, not Sheáin all, change and thief shot, which double to handle the Peile, Christian Wilson, Fátharta machine, again Yaholi Law, Liam Kelly, Coiltte Mach, Pulche Cheesky, Evan Cosgrove in the Shanong, Darren McGovern, the Casa Himpel, because all the Peile, because the Jan Pass Shear, Liam Kelly, the Chabelle, and the Liam to the Jan Shear, Paul Kelly, Rashkity Jack Nyland, for the Cartha Bui, a couple of Numedachen, Sheáin Chelsea Ganshin, you see what's in Brian Gallagher at the Talib, takes it on the Coiltte Mach, here in the Hengo Falk, because we're in Brian Gallagher, when you heard that Neil had that Shini and must up into Cantu Fanakodoki to all night in Janun Fall. She took Gigliam, well, basically took Gigliam Kelly in the efficient chance, but in Chester Sposi, Passport Chester Spos,
not a woolen shock, not a chase, Griffithus was Tukis was gas machine heenige waren daar slaat, kan Mali pas Clochar, father Stacks of Gornal with Thomas Keegan chance to score, will to go hard, Thomas Keegan, August Tom Conscion had it last now, August Tommy did Ashley and Holy one, and in the phone you reach, Cahad and I 3, August Fit Hidon, Edo, Clochar on Keen, then Holy one, Cahad 3. Mach, bowling of Arrow half winter for Tiggy, Rory McElroy, put to the tea well go forward in the sugar, and the throat or Connor Shields. Will take a shoot, trust the Mach gear in the Peile, and the all Mach in Conscion, Rory McCoy on Keen, but to noon and Shaggy could deep Barry McKinley and Bell. McKinley Tashtil, the team shot the fort, from Sheáin pass the horse, the good champ pass, who won Sheáin, Sheáin, that's a Spórt and shot the Craobh, she made a whole Craobh chance of scoring a shoot, but to go hard, but to go free, nigga had it last long, it was good in Éire it's not good in after, but the Sheáin, really should have shingle man, Craobh, very the dot slot, Stuart come on, Mach, Sheáin, it was Cora on the foot, and point to hide the shape. Mach go on the park, all the interest him along the park in Shin, and then he saw it's a dream, just kick him, Ciarán, go Coillte Mach, Paul Kelly Hoggy, or to the Nicky, let pass the horse, in the ship, but to team on the brogan, pass Lotus, that's possible, fall a list in Shin, needed on Richard, on your hood, Finan Burke, Collins, Finan Burke, your hood, after kick Sear, Stephanish, and see talking to Skippy, Stibella Hole, chance of hole, the Coiltte Mach, how are they all body? Oh, and the Hussy old body, being taught Darren, really should have shingle mark, old body, you saw, and the Harbour like a shoot and taught Darren, the 8 ogle, Clochar, the Shocking in Mach, yet son of a log and a good dinner, built to noon and chugging Sean Bog. I hear him ask a hood cooler here. Sean Bog saw in Yinish and passed the key, guided thing for Sheáin, reached the stash till the hay, and give him a flesh. But tell Lorna Parkinish, but Eggin Shin with you far more, and Rory McCoy, and passed the Gino, Eggin Shin, and Sean McCaffrey, Shocking McCoy East, far more, and you heard Eggins Real Sheáin, you real, well in Shin Noons Spórt and Shinny, cast the Himple, fought it as Shaggy East, because he took Noon and Shinny, Carl Moore means a hard, take Sean McCaffrey, you really conscious, she moved, she moved, was had of a move, August Ed 14, so found the score, Hug Holy, and I, it's 3, story with on. Clór score Mhic who gets 3 stoile baton who gets 3 on agus 8 tair Clór score who gets 3 on be nach chulen chu Jacob Sheáin Coiltte Mach agus neachholí lád Liam Kelly will take Liam Kelly sosin Shininish get the instant is she gone to fight today she they're going to toss here Shinne Aidan Cosgrove, of Bullinger could eat Thomas Keegan or a chance at the goal again. So could eat Cosgrove, Ash could eat Keegan or Mach, Sheáin Keegan, good Sheáin. I was in the study of Kevin Cosgrove saw you, she went to go. And the stuff up in the Machanish, Éire, the least, it was the Burton or Hillach, Nina Fallon, the rated it, the Relog in the good initial, that's his boss. See Martin Shaw Inish, Vincent Lowry, well Vincent is that's his boss, he Jefferson Concha, because he fought Craobh got into the Craobh chance of hole, Craobh, and Craobh, so goal. This game went to Coiltte Mach, sauce the Horrible, and it should march to the rock down the fall, and Renat the Wayne, fall, the Roy Botticle, the Handy, Machine, cool, it was cool, Inish, then I'd see Holy. In the cool night, it's seeing good Tebben to Holy in the phone. Shaq do make a little maintain because they are which a Coiltte Mach Craobh because better go to the rock of level feeling the fact that Coiltte Mach will take a goal by them. Along the park, the Christian or 40 Ashka Hall, and should take Páirc McKinley, Listen Bell, that's a spot of the chain conscience with you home ready. Dara Melon, the Ash and the Sheáin, and Chuck D. Mark McConnell, that's a spot, so all in the throw, conscience got to move. August Ed 14, and down the fall still well. They're in Éire, students, they're in Richard, not Darno, so final the score. He the cool, and I nod to 3. He came out the bullet, like Jamie McNicholas. Il est différent.
Shelley Heta. Hundul Cluiche in Glihani, was Holly Glihan Hall for the Sheáin Concha, Sheáin Akadira, Uchiral, Mr. Nos, will Sheáin Argentina, can you share with Mach at the team Agus Isle Éire and Concha, Toki Skippy is there, got the Linda Hoyle, Toyal, and you heard Anskippy the door of Coillte, and you heard the Station and he got the Sathairn shear, didn't reach enough when I fall on the Spullen to the Mach, back in the Sheáin, and an inch of Ciarán, on the Hildechi, National Vernon, Butcher, Traston, the Páirc in China, Skitty, Darren Mellon, a bull with one elephant, Chirashi, Trail, just go out of the left here in China was on a hush and take Coillte Mach, he fought take us in Derek, Agus Shock in the Mach, Coillte Mach, Agus Cora, Mali, Alfonkin, and you heard a shoot will fall the intent, needed dead and rated, Shockhagen, oh, Tasha Sony in China, the jump pass, Mashad Hain by, with a 1 the rated will fall, Dinta Ed Far. Coillte Mach agus tá Mhic siar Toki Skippy and Brian Gallagher Bullen Traston Chinning Shigadi Matty Cummins a bull Gadi Liam Kelly captain the forward scorer in the Tastal or Coillte Mach go gear so darle to gate land Chagus and Éire in Evan Cosgrove and with the cat at the Mhic shoot Evan the Galchan Keen Keddy in the Sheáin Leathcheannais Bull to Doom and Chuck or Sheáin will Derek when you block all or Sheáin and Derek have Farron Chull Shane Jack Nyland Davik in the Sheáin Yekin agus better nach Dastin why in you has to Martha Feld in the Thomas Keegan August kick serious egg Coillte Mach agus Thomas Keegan Hain hook you see is story to leg the goal bar the story mag nie the goal bar Nina no the gale school Neil kick ser agus sé Thomas Hain hook you see and he bar no lay do die kede holy in a cool gnade 3 Shochagan Thomas Keegan grabbing the Peile couple on the Mulle Sheáin, 18ish. But to go hard to go, she shouldn't cast it, it will stoil and she had it dressed on top, she had it dressed on hat. Éire had it, spot the Augusta, get a holy in the 4-ish, do but score and he in the coog, and I annoyed the cat, August fit he on Keen, get a new Megulé, it's a Matain, and goes down. She came out for Rory McElroy. Con more meal to father Marco Lorna Páirc, Bistino was what she fought to Ash, she fought to Ash, far Coillte Neil, far Éire, Tasha at the Tala, Kicksir on the more the Stickle Lorna Páirc, the Mugalini Carrick Hoog Mader, but the Krieg Mader Mach on goal with a cool body Tichtanese, Neil a cool body Tichtan about the Sheáin Concha or Hogel. Well, we can get the ill shit in the shop. Mach shielded Chinerinos, the Concha Hogel, the stadium could be Hokisi, Connors. Mach shield, Connor shield, I guessed. Connor shield, the Fana can make Coillte could have Humrody. On spray could have Mach. Ginchero, nach Federal General Heartland, not to will on Lina could have again rated. Should dient expect to go Mhic go for Sathairn that is there so go for Sheáin nish ma ken nish tan cool body to kin you couple in Concha a hogel nish tan Concha Krieg Mader Mach will top bug on the push Krieg Mader happy like some cool body Rory McElroy carrying Tom it is so Concha hogel I come into the sun on the Concha, man, she just didn't steal can like it. The steel last the hiking, you definitely behead. So you talk you skippy again. That's a spot near in the solution. Can't start go ball and a holy night father Ciarán ball. When you should add a skippy, a shin and fat Ciarán ball. We went to Coiltte Mach a soul good doctor on cool ball the Rory Mach, Rory kick, father, the whole tongue guide is with Ciarán ball. Agus had it dressed on a Ciarán ball. Agus Fronchin Gulhin is Sheáin is Éire Clochar as Tino and Agus Nordic ahead Coiltte Mach. To the Phantom, Hartid Ronu med Modia Payan British on Rito the Raw Lesh Gulbard, Tolcom, the Shiki Mach, the Bulletin Shiggy, Mark along the Páirc. Stine was in for today she reached the Éire Clochar said the Tastal would have won it. Sheáin she gone audition, sheer piece of bagel, said in his trust in the Páirc. Agus
Nún ríistnis Mach bóg tuairt na náirdachaí agus na líomhaidir aisin seo le Éire óg iad a taiste le bógan na go duine sáiníonn sin bháin thuaireach nu sin siar na ceanseach stoi go dtí cilín na Páircaí Páircaí techt na sin líomhaid ní déon de firin charibe Hannig sé nála sadar agus tá sé chaile nún san áid ceanna céanar a sé inis agus tá sé casa na sé ríisteach an líomhaid tuí in sin aige dín fear mór tá Ryan McCochaí siar go dtí Mach bóg a aisin seo ríist agus seocha gan dógan go duine agus seocha gan Mach inis in níorthaid ag Seán McCaffrey. Bláile seo an cín Seán McCaffrey a búlan seo go dtí mar a McKinnon isteach sa spásan sin go dtí Connor Shields leis a bell í léana go léon passaúir tá inis gan sin tuíúna aige agus chuin sé aisin is tí bhfuil bháin eile go fear seo le Sheáin a bhic tre Nícin agus fucking jidan sé leis na Ryan McCauley tréala se seo go faointe níorthaíala bhfuil tú núna aige an sin go dtí Mach McConnell isteach sa spásan seo ú sean sa scóra leis necha méle chóil tá cúlbáiste agus íon go deasa slíonn sin Jamie McNichols agus Jamie McNichols a tíocht amach leis an bell. Sícha sagin na dimitéanagus le háma tá an Clochar an tíim lína scíilte le an tíim lína agus tá tócíní sam cin tá breise tá gceiste mar ní éirí méad cilín Barclay sin bell nún seo go dtí leachúlaí láil agus sinna cilí Barclay sinna sé ríist siar a hain sinna sé gáin siar go dtí na lína leachúla hain sinna sé gáin isteach sa spásan is a hain sin trastan na Páirc na sé ríist seo go dtí Mach bóg sin bell agus Díana sé tugann sé an dána go líorthaid agus sé le fanach duine cinnt agus tá sé Connor Shields go dtí Mach McConnell Connor Shields a fáil leis se chugann Shield a taiste leis a tríala se buinte bhfuil teag Shield a chu bhfuil si tá sé mú fóréile chun ceann áí sin. Is dóilm go ránú mé brise tá fógraí anime go dtíadach cead a bhíán an lís Méadú go háníte le cloisteil ceart is dóile mar tá slua i béice go slua móristin. Pastóí nún in sinnig Kevin Mulderrick agus bhfuil tú nún inis go dtí Thomas Keegan steach sa spás a hain sé leis sé gan sin bainte óga seo chugan inis le muinte híróí intachar fad díhalbógus a fáil na Peile leis í a taon agus in níorthaid leis sin seo lob agus Seán bóg leis an bell bulann sé núna le tíhfuil go fácin sí agus seo chugan iad a gáilán na go duine tá an marcáil cin a líon steiceil go ó híomh Coillte amach sé seo chugan Éire óga ríist tá isteach a méle chóil nach cholíonn ar fad ó glíán hall agus ní me an anráil go fóileach cé fuirí ach annach cholíonn ar fad a bé Ciarán bóg a fuirí sin freisin na stoilm go méidir go bé ach annach cholíonn ar fad in sin aige Éire óg an Clochar agus inis tá an bhar na médaí go dtí hín na seacht na stoilm hín na seacht an náide ceheil sin sé cholíonn gláánna din na fórne fear fuair a puinte na Vincent Lowry tá an scéal seo chugann Coillte amach a ríist tá isteach sa spás tá anna chuntarteach isteach sa spás in sin í fáte iste in seo ag Thomas Keegan i aisin seo go dtí Paul Kelly a taiste leis Paul Kelly isteach sa spás bhfuil bháin eile inis seansa scór beidir a dréala siad a ceann seo builte go háir tá siad a brenn bhfuil chéile tá an ceann sin na mú agus í bhfuil tú mú an sin ag Aidan Cosgrove agus tá leáma sétí ag an réiteoid in seo agus éis le muinte Éire óg Clochar Dietzen sásta go máile ó féin a láthir na bhuiide cúil agus seaachúlín ach an siúd sin de agus chéad a cholín atá ag Coillte amach. Náid i cehead ag Coillte amach hí na seacht ag Éire óg an Clochar agus sinne mar tá héis tríocha núméid dút tríocha dó núméid ibre. Be muid leis a gcóid an dáir leat.
sin go má builte siar tríal si de canse ceanar na canse in brenn go má hasí go má osín deige go sin chéad cholí na Coillte Mach an na fógil chance in seo pinníanna a mar sin éon builte go hard de steach ag Ryan Machaí agus head lastan chance go bagóí an cíis chance gorneal go Thomas Keegan chance scór builte go hard ag Thomas Keegan agus tá canse head lastan agus ha idir eiscí an cholí amháin Steach sa Spórt an seo Craobh sé mé hol Craobh chance scór an gesúd builte go hard builte go príomige head lastan agus cholína le le fa sin canse sí fáte Craobh go tinste Craobh chance chola Craobh Craobh so go tí tótí go skipíige Steach sa Spórt ní réon na súla sin Steach go ball nach cholína fáda Craobh Bhí sé heidir skipí ó híomh Coillte Mach sé seo chugan Éire ógad íst Steach mé chola nach cholína fád ó glíhan hall agus
Fáilte as go dtí Páirc Mhic Diarmada agus dáir na maiid báircinis réití le túsa chuid leis an dára le sé cholíne in na fórneag le ama Éire óg Clochar as tíróin ar hína seacht agus Coillte Mach huio náide ceir agus súla go tína bhaní sá sa dára le ná mar rinne siad sa géide Coillte Mach a tamara Virtú libid a hochta chéine a cub am mahalár na Páirce Gary McKinnon as Clochar Éire óg agus Paul Kelly as Coillte Mach an íorthid caitisteach agus sí fáte géanana a fós ach tánis agus seocha chugainn Coillte Mach Liam Smith took his deck up, Feckin Gould, Jet took his deck and the shack up tar. Liam Smith took his deck along the park in Éire Sheáin the Dulles, Tony Hutchon Keen, you got a neutral to Paul Kelly, took his so Paul Kelly, has to score, can all skippy or blade the hurt in Asaglyph, Tashi Thomas Keegan, Bull in Cheshire noon, trust the park in Fátharta Sheáin, and Yahuli Lord, Liam Kelly. Liam Kelly a bol noon and sugas Jack Nyland is bell. Jack Nyland the Galchan Keen and you heard digging the fall Jack Nyland got the hot of felt into Jack Nyland will Neil generator and you heard got to dash got to dash Éire óg and Clochar got to the gear Heartland oh no good in an issue Neil a blade pass who to learn who that should the hÉireann club Neil Dena kom Sáinní, tá sin Sáinní, bainte bhóbí chun leis an treo cosgrib, leis an spás an seoin is gotí gan mílí bhilteag mílis deach a bheith deas an cólín, butún a bhí an na cólaí agus tá céad scór gan dára le ag Coillte Mach agus tá bhar na leidí go dtí cholín. Dúbal scóraní, hína seach, sin de, na an áide cúig, bhil sin áide cúig, cholín idir na fórne, chéad Ceamach ag Rory McIlroy gan dára le, Rory a breanú. Like a shaker good as Concha, Mach Coillte did a read the law, she's read the law for the in Concha, Bistin wasn't in fall, did take far Éire óg go seochagin Coillte Mach an na siríistí Joy Goshin Mulderig leis an bell, Munta Sheáin géinis go dtí Matty Cummins go dtí Paul Kelly leis an bell, Paul Kelly a bol siar go dtí Liam Kelly is teach sa spás a chud in Sheáin Concha, hí le bhfuil fúdar eiste fúban is go dtí Liam Smith a tháinig isteach tá ní chuid Coillte Liam Smith a éire le Sheáin is beidir gan dára huair, tá sí pacísos ag Liam Smith bhfuilta Sheáin géin sin go dtí Matty Cummins ach sí Coillte go sí what is in seo go seochagin inis ceann mór áda isteach sa spás go éfa an cúlbáide tíocht amachta bertegal in na tro tá sí sáhailte agus sí gníman sin hir ag Thomas Keegan agus bhín táide agan sin le Coillte Mach ach seochagin i dtíorthaid ach siúd isteach sa spás a chuid an ceannáirí sin cé gheofasí tá sí stithe sa gúine sin bé fan an barc agus bhfuilte Mach an seo inis go dtí Brian Gallagher bhráil scór eile tá si le tríal ceann mór mílte áard ní mó sí sin an Thomas Keegan ní si go teach go hilas go thomná na fós tá sin gníomh hir an sin ag Seán Caffrey bhfuilte isteach sa spás ag Seán Caffrey ben muirtí Seán Mach a tí lína ní hain sí Mach a tí lína chuníiste go hálainn sin ag Seán Bóg ceann isteach sa spás ní hín ceann síntaí sa dálaí ach beidir nuirtí sin eisi mar sin héin tá sí grúte eis hir an sin ag bhar mór sin Ryan McCaughey a bol isteach sa spás inis agus seochagin Éire óg bhfuil fálann sin tá kick-sír isteach ag Éire óg agus burte a tála an réiteúir go deanú fáil ar Éire óg an fear sin bhfuil bhí híine gair Ciarán bóg ar fuair a cúl agus tá siad bhfuil caiint le chéile chu mar bin ní sam lena bar go bud chéile tá fear Éire óg de tála cóléise go le siúd cóléise testa bhaid an cúlbáide tíochtta níos ní agus sé an fear Ryan McCaughey hógus an Concha sé tá Móineal Heartland na réanús má sé hógann sí ní me cinnte céad ar a tála mar tá tíine idir me héana agus é héanach tá duine cinn take ar a tála ó leis testa bhaid siúd agus ag an Berlín Well tá an muiriste tá be sé ceach go leor tá siad cíimliú arhaíine gan é dat agus tá siad a cíimliú ón melin thuirtaisteach agus tá an fearú ar a tála ceach go leor agus Ciarán bóg a bhí an stoilm go bé. Hiag siartá na réan sob ní ceann éascí seo Ryan McCaughey hócasí. agus te go sciúpídí Ciarán bóg a sé eisi, dtíon siad ar eisi go dtí bóg ar an cín ach tá an réiteúir his rá. Tá réiteúir a hína cice machatá na benú cice stechatá. Os cice stechatá cic siar ní bháin sin ach tá
bui fáte Evan Cosgrave fi ar an Sheáin is. Tá go chance ní sár tá sí sin scuide go bhharcna sé Ryan McCaughey. Chance ní sár ag beidir é seo í seo ó bhla. Tá réit aráis fan go good me an féin tháin ar a tála tá sin díntaige agus seo chugann Ryan McCaughey. Bhúil sé ná an bharnal bhéadú go dtí sé chúlí na ríist. Bhúil sé ná na dhéine tá sí builte go duna aige agus fóraíl agus fan an scór ag cína seacht in náide cúig. Bhúil arthúil a dtíana tá ón medan na tíochtasteach. Sam ceart a gimach ní nach chláir chud is sós fós tá sí cimachú ag gúil báid ó fáte go glóte mo sin ag dar meile na ghil chun cín sin nach sí go tiráis mar sin héine éiste Smith Liam Smith ní chuid ag go fóil cin fána chos an fear seo ní is amachta an ní chuid eisle Coillte Mach is go go duine sugus a taiste lob ag an deorí hímpel bé metí commentán ste spásach an ceansin builte go háart contrast an chúlí hinní ceanna sá a da an ceansin go timú go skillin an cúlbáir le amach ar a díine cúl agus bué ó símil deige bhfuilí sin rialte an puinte álacha níhuiid sí go timú agus go leorúta máile de tíomhlíne mar tá ón melin réití le híochtasteach le tamach ní teiste go fóil tá ní chuid builte Mach seo chugann Éire go gaile rinionsaí hála a tíhile an fád cinne sin ní chuid acab siúd. Ní bhfuil sin an scór fós a dáile tá sé lu go leor fós agus seo chugann iad a taistil inis. Anráile céirta an agus stoilm go méidir go bé cinlín baclíé ní hé tá ní chuid chusna tosaí aréanas agus iad a gáin na go duine agus teach sa spásach an siad cáte na méleáil tá contortin seo méleáil sí builte le na heirid las ná mí anna hens ar hól a gobacha idir sásta le na buinte in sin agus ó bhan tá deara go ríiste Coillte Mach an sin mar fear fuair a puinte ná Ryan McCaughey ach bhí seansa chólaige agus tá an lán chólaí sin Dominic McKernan I gimach go fád is dóilm bhfuil se an gortaí Ja, ik heb ook het hadden meecheart, want als je gimmer go fád is onmelin tak je stach an oud nacht agus tá arha in the fishing tá Evan Cosgrove gimmer go fád go Coillte Mach agus het ticht stach an art shoot tá Donovan Cosgrove Donovan de sti in nacht Evan agus si cemach le bolig goal body hí na hocht an náide cúig sé cholína din na fórne agus 6 núméid caite sa dáile seo chugann ní si cemach builte ag Jamie McNicholas am mhuileáir na Páircin sin fáte í glóte hála Connor Shields is deas sa spás an seo go dtí Ryan McCaughey a taistil sin his sciúpaí sa dána tá ní chuid ag mar sin tá dálan seo a bhfuil níl Evan Cosgrave a bhfuil tá sin imi go fád an tá le seo má dhefa sé carta buí hir tá ní Matty Cummonstán na bé ní dóilm go béad an réitúid hÉireann sa scríomhar is stára agus well carta buí stoilm besán sé carta buí agus sé leacholí lá Liam Kelly bhfuil le carta buí fáte aige cic siar atá go muinte híreáin agus well ní hé Vincent Lowry hogus a cánseo stoilm Vincent Lowry sin an bhar na bhéadú tiile tá sé cholí náteop an sin builte go háard aige tá sé a beanú a chéile tá sé heidir trastal sin áchas bhúil na hína ní ina sé chláir na scór acu sin dóíag a naid a cúig 7 gúlína idir na fórne 8 núméid go le caite sí cemach le bola i gúlbáide Jamie McNicholas am mhuileáir na Páircin sin cáin steachtíí a gálábh chumradí chu sé cáin agus seo chuganine siad a taiste le sin líorthaid a símal derig agus dúir se nálan seoí go dtí Liam Smith a réis sin a sé ríist agus de galógan go duine bhráile scóir steach sa spás a chuinn sin cánáil áí sin fuúáin steach sa spás fós beidir mar seansa a chola mé cholín seo go bachta se sáí fearlá Páirc Paul Kelly agus tá líorthaid baint rá agus í gúirte réis in seo ag brute fálan sin na stoilm go bhfuil tá fálan agus cic siar amach atá an a gá éad agus éis le muinte éad agus
Had a glory had Fátharta on the rainbow, a bug station in issues right to the gear of the stopper. And you know, I in the shin is to Farrell Gary here to start. Stolen the David Light and the Gary here to start and show a go Coillte Mach. Far Tuske Terenus, Far Clochar Oga, the Talach, the Sprayer, go Galacharenus, and Far Honikistach, she own Melon at Hagorti, Besha Calculor. Als je hier is, dus kijk ze het aan, dus je kan een shield doen en hier hoort je dus het kort doen en je passen hoort niet, nee ik gevoel maar dat gelukkig in de markt. Dus ik kan zijn kan just skillen vader is daar zo spaas dan hier en dan niet alleen aan die kan je nou al het zegt de macht dan ja goeie dan land goeie Kevin wil Derek get a table in his kicks here couldn't Kevin will Derek get it took a chance pass and chuck it Brian Gallagher. And the feels like Brian Gallagher attached to Lynch, Brian Gallagher will to share it with Connor Mally Ration Show in the Shadish Kevin will behave Farahonic Bolton Donovan Cosgrave, Donovan Cosgrave will you the foil will fall into Neely Generator to see the foil that I saw new Chaglanta Mach, the sheep bunch of all August in the hotel and fought a Mark Bog, the Shock in the Mach le Edo, August in the hood in Chinu, Tanya Hood go forward, the Galo and good in the gear and pass the hood and good in the Stats sports in country Anna Faska Joe Machine in Éireann Liam Smith he can fall and fashions the on those Liam Smith to Bull and Peile Sheáin and Thomas Keegan the Stats boss is Thomas Keegan and Ishkudi Donovan Cosgrave a Bull no and Ishkudi Thomas Keegan it is Thomas Keegan quarter Dinikit lay pass hoort Bull to Jack Nyland Shohoganya dog in a good in Shadiston and Pharaoh attached to the Button Ashkudi Liam Smith to Ash and Shohadistinish Gudi Paul Kelly Stats boss in Shingudi Oshin Mulderek Bull to Mach Paul Kelly is Paul Kelly was from the Yehoid got to Master not to Hossashed because he fought in Ashenshaw Donovan Cosgrave Donovan Stats Sports Yadin Shidler Shaw he fought in the Shake Connor Mally in Ashenshaw with Paul Kelly will take Paul Kelly oh my Vinci Holland but that father no holy Chinny Cooley near Peile holy in fighting Shinigasi fighting the Holland near father and Chin Paul Kelly holy nigga showed and this Sathairn Lorna on the score cup agus tá Brian Gallagher gimmer go fáil agus tá David Leiden í tíochtaisteach an áitiúd sin an tarú tá siad dhéanamh Brian Gallagher gimmer David Leiden í tíochtaisteach hí an í an áide seacht thug cholín taid an na fórne ríist agus ní Brian Gallagher ó sásta cheappain leis an áú sin ní dóilm go bhfuil na sé gimmer go fáil céréanas She came out like a goal bar. She did off into him with the Tolkien over and Chin, see Paul Kelly, off into her father, which is now here to near Tanya with the Nash, Lash up in the Shadis, fall kicks here, Toki Skippy and Shock, hugging yet the Fausa Lady Kayla, score a wall in the chan, and if you thought Bulter Trans and Parkin Chin and Conscience got T Dash and Shock, I got Shock in the Machle, Lewin today the Hogs and Yeho Dackel, but Niman Anna Keton, Bulter Sheáin and Shawn and Shaka, see fought it, Sean Bog. Sean Boger al Keenan passed okay Sean Boger stack chung di Ciarán Boger still Ciarán Boger tiny siar tá a tan conscience had the last one like agus an cooling shin caddy and right to agus tan Varner Shadish the hine de and I the shock she cooling natural bodies atá an far for the Dolphin to Paul Kelly Sheáin to Stoilum Gumeder Google Channel Nuska de Tarni Egg showed Matasha Sheáin in an Akilish Shekira on the Yearhood of Local Gusong Johnson well Hoshi Stoilum Will Shek Gorti Gusgun Major Machan Far Gimmer Confort Nimanan Rolet good Keente ach he Makamet Hart agus an Gleeman na Hush Beidir nach chuiste gortaí thurbeach leanna sé sugar bí réanús a fan an scór sé cholín éidir na fórní hína dé an áide seach sin na táin lá na huire is céir á fanta bhil tá harta 7 mé 10 beidir go bhfuil cuppa nó mé breise le coilisin beidir ará go bhfuil 5 mé fanta fós a glufi seo tá an réitiúir a leisteach go dtíana muir a fíorú céir de hála agus tá tuisce thuirtaisteach ag na himbeoirí seo Testal Bob was doing well. Forgo Mata Fos, but on Shaka the board, the Coillte Fos of Paul Kelly in Chin was Paul Kelly Dimmed
gimmer kom aan naar Éire, dus doilum gegash de kintal le kunt stechan uit, maar niet doilum met Sheáin aan lang de rij, maar niet met Sheáin, niet met je Fátharta de bal, kratje de bal markul, kortu kinal de kintal dus kortu nachul eska leis lachen hoede, nach te krijsle kon de Waarschijnlijk, gortuschen bij Pisa en de gortusha, maar dan hem door die balu de mulkini in de slechele, agus de kan lechele ta gaat je niet smoe na aan gaskorti, dus je wil locht de Coillte, Coillte, maar ta locht de Coillte ook geen reden, is de in de Coillte gedaan, agus wil een rate de tot Cora goed in al de kind, go winter Coillte Mach, stel hem goed, doet je er nach wil Paul Kelly nach met Sheáin ja te daar in is voetje wel maar dat met aan daar dan Droma ik Éire hoog dus dan lees je daar Coillte Mach geteen van daar dan stukje die hier college gedaan agus dan hem door die in de mulkini lang hoe de mo kan slechthele aan de Páirc dus het bannestorie de kansloop zijn val goal op een gortusha tarli ja zijn maar Heartland zo gluffe dus gehoord het Tom Sheáin Fátharc Sheáin dus wel hoort machine die er ook een beetje naar gaat die hier meteen veel Tráchtaire ook leen die er ook gaat we aan gaan de blieren in goed wagen saurus dus je naar mijn kliffe behandelen dus weet ik ben redelijk vader gaan een Coillte shop een redelijk Paul Kelly dan anders kindje bij Paul Kelly het aan dat je de kortel schient aan de stoelen mag niet alleen schient aan het hier snel naar maar volgens dan weet je de kantelation is meer zegt de maar zo meer relatief zegt de naal dus het een kan legelen dan hem door die kan legelen moet je Coillte Mach lang de Páirc agus tá moet je Éire ook de teamline kant le gele weet je dus de rugge de heen kant le Paul Kelly zijn val geharle zich een jaar bocht we zeggen met je is vind je intig al we zijn vind je intig zijn daar vind je frio zo kluffe zo geti zo erenos agus wel Cora maar bij de goed hier agus bij de jaar wij met Sheáin wel hier bekend daar volgens Coillte maar leert hij minstens Coillte Mach wel lezen de gedondet heen dat ken je het in een kabinet waarschijnlijk die nog pannen stichten die kindje geruststellig genoot Paul Kelly meer staan maar Jan en Sheáin Mural te gaan gelaan Sheáin ik heb een volgens Coillte geleden Jane Packer dan ja dan zien ze de testen de gaat sterker small wop ik heb met zijn de vader keert het zich te sterker uit wel stoilijk een beetje Farolijn hem Coiltte er hier je wint de galje bij de zie je gaat met jou Jack man ze hebben zich te sterker uit de was toch gegen Fátharc piece of force in de stoilum zal hem is toch gegen Fátharc ta hart de goed doen met Paline zo kortief Paul es kommen al kaarten stoik is al kaart maar gas de shop zo ik moet je de harlos Gym score bij de ogen van Kiele Sheáin Coolgus de Gulin naar kapsud Sheáin het Coiltte Mach agus beetje nach das toch een wat je meteen een stretcher harbe volgens coordination geleden goal niet gestaan om varen dat dit sterren uit Jack Mahantasha ja van de brand ook dat ik zeg kunnen we heen en dan de sterren ja dan moet ik school Paul Kelly in he zijn hasse de gosse erin dus
Chile Chile Shinton. Leathcheannais hicht Mach. Nan Schule Mach. Ja, kan voor een Hinton stoelen. Ja, daar zit een Hinton. Zijn pakken gedarling met die machine nach Sin maar Harlin se glufa Peile gortítardíine agus gortítardíine go donna am gechéile ní doubt ní dóilm níos am cin gortú go díreach a éireach leanna se gomsa logus go se síos gur se gortaí agus sách gortaí agus bhí me ceart mar tá fearbacht sách gortaí agus sin am go gearga me sé leis a handléon bhí ríist agus bhí leis sé gimmert Peile a go lua Peile Droma sin pacal we brenn webert mar Sheáin na riide a dat sé amper go Fátharta sin start. Dan nog net daíh de chuid bolbas agus na fór an dáire go má chéine well ní a dáire na noch nenta de chuid bolbas. Kom Di eisi go glufinis agus tá Jack me hennin sin an galiste tá sé sti agus in chiiceach le bolle ag i gúlbáide sinna Jamie McNicholas Pannach go mé Jim Kelly i mígan nu Paul Kelly i mígan Páirc Seach gon Jack Nicholas inis an sé réití na cáinte bhla go díireach agus seach gon inis ce go sé cáinte Mach cíl díireach go lá na Páirc cé dhéfasí iad a géirí bistú nuas fáte leis sin seo ag Éire óga ríist agus taistí le hop an lántasach sin Mach bainte go bhac Mach a fáte leis mar sin héanana bhfuil bháin eile in seo pasbag an núna a tíomhlíon in seo steach sa spásach an sin an ceán áirí sin cedíana sin sti méile chul bhfuil sin sa chul eile seo cóil agus an facéin na Ciarán bóg an dar cóil agus siúd agus a bin sin well Vin sé sin go má go duine fu sé de níorthir de ráis agus inis tá dóide in naie seacht agus sin séide go naie seacht agus líine di réadgus tá í chuidir ráis sin seo ríist le Connor Shield tá fáildínta Connor Shield tá gic sé ag Clochar óg Sheáin sin eile sé gáin sin go dtíon fearlá Páirc gon sé nún traslan sinní sinna bar McKinnon buna sé núnaí eile tíhile go Fátharta agus Céir dhéana sé tá sé sáinní le na huiine sé ná galénéana teachta sí fáte Ryan Macachaí nún na sé ríist agus é gimacht ógainna go duine siar tá sé leis an Peile agus tá sé an sáinin seach beidir go déireach le imachtas Macachaí leis an besan nú eile tíhile go Fátharta agus seach gon Éire ógad Tastal shit in Ashton show the East, Walter Stess's boss and shop, the Lowry, Vincent Lowry, the Mach Vincent Lowry, the Mark McConnell, Bainte go bhac McConnell, Bainte óga deas, ach an pastach fan na talúnaige, go the Vincent Lowry, tras na hain siad in the East, Walter Sheáin shop, agus he fátinis ag Seán Bóg, ein ans, ein go na Bógs in Learhood, well Bín fudar fúb agus tá ní chuid Connor Shields inis Connor Shields sé héanana faointe isteach an teochann sé go dtí Seán Bóg sáinní Seán Bóg ar eis go dtí Shield á líorthid sin bainte go Shield well is stoilm go cearcha cearcha cúgi bheith an déir muir nach cha go tí go timú agus fóríil dóide sin séide go na an áide seach sin ní gúlín glán idir na fórne seach go ní chiiceach Willte go lá na Páirc chopping go chance an Joinish ag Liam Smith the taistelach sí bainte go Liam Smith agus fáte leis an seo ríist ag Éire agus í fáte leis ag Seán Bóg bhfuilte steach sa spás an seo gan a fearla sé an seo a Connor Shields a taistel leis ce dtíana Connor Shields a sé gur bheith díal dumís tá dumí díalta go dagte an pass steach an sin bhfuil chance a scóra le cánaí seo ach í sábhail ag gúlbáir a bhíal siad a tríú cúil ach cáin sábhailte ag McNicholas agus seo chugan amach inis le Le Smith, tá sí ag Smith agus Liam Smith tuchar go seáir gluáinnig sé steach ché bhfuil siad go leortaí híar fós an líorthaid ar sin seo inis buta go glóte fádan sin anabir ar fád ag Rory Macachaí agus anabir díntaige tá fáildíntaige agus tá líorthaid ar sin seo le Coillte Mach agus ande fiidir se rub ní dátá sin seo ag Donovan Cosgrave bhfuilte go háir steach ag Donovan Cosgrave isteach sa spás cé a sin cáinte istí tá sí fáte stéigin an bhar tháinig isteach ball sin David Lyne
David Leiden a bull Sheáin chogadi Liam Kelly is in Bella she bante go Liam Kelly agus he bante roig Mark McConnell agus Mark McConnell tala will fall into Neil tan hier van creative Nige agus a Mach agus fórí agus tá farale tíchttas is dechan is go Coillte Mach tá on leven het zich te sterken zo agus tá als je moet derige gemaakt on leven het tak is sterk on leven Sheáin met dem heen agus naam effiguurlijk dan is monasin le Cluiche bij de nu met le Cluiche voor het enige tá kik zeer kik tieflie in het aan toch kik schipje is sterken chin nek Liam Kelly Coillte Mach kan mór mílteach tras nó chúl kan an nach chuntarteach fad bistú nó seanta beidir I méle chúlinn Sathairn tá sí go mú fóréil haring duine go na tasíthe trasna ar an sin agus Thomas Keegan is dóilm staile takeid a chuintáin sin mú agus a fóréil agus fan an scór dóide in áide seach si ceach le bolla Rory McIlroy ní mór an tóí Mach agus a dára lecht í cáin seo Will to go on the Páirc seo, bist nuas fáte an seo ríiste is Coillte Mach taiste le hub the fása go léir chéile tá go leor fásan taiste le hub bhil te Sheáin seo dí Liam Kelly is deach sa spásan is seansa scór bhil te go hard sí casahfuil casa mú agus fóréilí cáin hé go te mú agus ina siúil se le hí an tarú sin dhéana tá an tarú dínta agus tá Vincent Lowry gimach go fád agus tá Farnar Hussa, Michael McCoch tíochtas dechan na áitsúb, so Vincent Lowry gimach go fád agus seochagan púlbáil ar 18 cáin seo bhil amach. Sheáin méid agus fit a Caite agus cumid cin ná bit seochaidir leis i ball. Met die niet, dat Vincent Lowry tógí an fád, tá sé tógí réanas tá sí ceach builtin seo go lár na Páirc sin, bist nuas fáte sin seo I ríiste mo sin ag a fáildianta ar éireog agus éireog a taistil a líorthó Jacob Hollar a tíhfuil an Páirc is a le an an deacail go deogan ifh í léomh sé pecha tá sí builtisteach in seobí sé nesin is ríistí Hollar a tíhfuil an Páirc. Ryan McCaughey builin sé siar a cáin sin agus í builte siar in sin go dtí Mark McConnell an pestach ag Mark McConnell go dtí bóg agus í builtin sin go dtí Conor Shields sin bellach ní léine ar hiachtas tíó tá ní chuide go fáil ní léine be hín pulina sé tá sé héin Sathairn sin ní sé Sheáin sinní sé I eisiúin bháin eile tá sé le nún agus an áil leis an bell chuine seileh an bell tá ní chuide Ryan McCaughey Ryan a taiste lei sin is agus tu sé an ní chuide steach sa spás in sin nach tá sí sin go terád agus tá sí grúti leis in seo ríiste Coillte Mach nó bhfuil Tá sé go teach a tílíne agus tá sí tílíne tóí go scopaí go seochagan ríiste de méle hólinn se mar canal leis sin níhoide bhfuil seansa scóile seansa chola I méle hól seansa de tríú gól sí go gól well hí anna de tríú gólach tá méidir agur sé de stis a gceanú go bheh an gáin sin agus bhí agus tá cice amachán agus seochagann Coillte Mach a lochan go duine En agus scóraí testal go géir agus go dóiti bhop tá kick séar a copíar na lehéin a gon Páirc is. Ní sam cin tá be se chuidir leis ach go hefigúil níd fantáánú me go leach so gúil beidir hartta denú méile le Cluiche sin agus seochagan is tá méli agus a níhoidige Sheáin seocharin se an passan is sé definin is seb cá mór mílte cá an chutarteach mé chola coolbáir is dit sin meige bhfuilte le gána gúlbáide bulin sin nuasan sin gotí an fear tháinig isteach ball agus sin ón melinn agus seochagan amach le éireog ó muna go duine ina siríiste agus an léigear a bhíon sin grúteide bute agus iad a logana go duine is agus chéad íonna siad leis gáin se ba bhí alhab scóir leáil ní léana híann is ag Coillte Mach le cosisitííon atá níhil go stechan tegus iste hinna sé Ryan McCauley I méle chóil lena gáin head deasna an cholín eile in sin Ryan McCauley agus in istá dóhíine chláir na scóra cub na áide seach. Agus dúméid go léag go hefigúil í le chláir go suas go mit cén tá brise a chuidir an réitú leis.
She can Mach Bultig Jamie McNicholas and Mach Lorna Parkins and Conjun, Rooted Ash, Coillte Mach a low in the good in the shit in the pass Bull to stack with Glotin to Donovan Cosgrave in Bell, Donovan Cosgrave Stacken, Stinach will fall into the hand, yielded dead rate to Augusta on Hushin Takin and Fad, Edo, Shohogan Yamaha dog in the good in the shit, had a vessel plant said father to see what's in Chin, Connor Shield abolish. Oh, Tag Golden Dam to fight in Chin of Don Rate to the raw, will fall into. Éire agus Ciarán atá go Éire Ciarán agus sí fáte Connor Shield réití lein can se bhla cai sé thugáil san áite díún fáil agus cé go sé Uchagal siar go dín cúlbáide an bailach fáil go dín cúlbáide ní léana ar hiochtó agus díana sinnes nus tente siar ce go leor agus fan sé leis sin díhuiide agus an hoisi siar na sidís go agus tríal siad amachcha gilíanna le díhuiide go logana go duine gáil isteach sa trácht mar sin éin leis sidístíine go dí Connor Shields ógana go duine na sidís agus roií má cáchaí leis go dí Shields Well Shields fecinn sé fear hall a tí hall a Sheáin agus sin Mach bóg an éine be hí pol le siúd 8 númé de bet vis an hoe bechul den ik in die ticht maak wel 8 númé dan bes het afokri tjune aan 8 númé de geschagen heel hoog de melchol is de chance score le melchol bultje gehard bultje de rest dan right maar kost mijn koffie agus dit die is sterk dus cool le score la dagger die ze agus is ta even de 4-3 ticht de sterk shot agus i bhí fihi trí agus sinna filmbar má cochaí tíochtta steach agus i gimach go fág tá Ryan má cochaí agus an farmór a hééis faointe álinn sin agus clufamáige imdí ag siúd 8 nóméid fáin breise fógraí tá 3 second sin caiite agus ní réon dát nach chun buúirí hain dóíag in na i seacht éon choí déga duna fórne An se bulte de tí se go fácht ní teánna sása daní mar tá sí fáigh Mach McConnell a taiiste leis tugann sin peasteach sa spásan sin nach ní réad lehab lethra sí go teach a líine agus fóí agus tíceach a bheits anúid a bháin le go Jamie McNicholas réití le híán se bhla Gúilte go duna mar trí fáte éis ag Mach McConnell sé luch na honraíide tá an tríú cóil an teóile thugann sé tágann sé ach lena dána í lehain sin ní chuann sé sin se na ríide réalteach é dresna ach ní ar steach san neanga choíoch ní chuúdan an cáin sin do bána réomh so fan an scór dóhéag go náidir seach dóhéag náidir seach Bhfuilte Mach ag McNicholas Mach go lána Páirc bristú nuas fáte éis an seo éógatá anna leganis an feáilna go duine bhuiidir bháin eile teach sa spás bhuiidir bháin eile agus go leganna go tríal si scóir eile seo bhfuilte go háart cecha bhfuil ceantin tá sí sinna mú agus fóíil so fan an scóir ag dóíag in náidir seacht éóg agus ceanús ceannum lá nach sa dá le in seo agus caiún scóir bhíán rága Paul Kelly an fád gortaíoch Na ríide bhín clufa hart an Thomson frisin mar bhín dáchúil sin a chlána scór Tá sí amach builteigh Jamie McNicholas amach go lána Páirc Coillte amach a gúchann tí ceánseo tá cic sír tiltte agam am sin agus seo go níidir seo goine go duine Matty Cummins a gáil chun cí Matty gus an pesta ag Matty isteach sa spás in sin éidir lebre a cín tá áil tá sí géit an Cosgrave bhfuilte géit an bullin sin polla ten sí head a drasnan agus dit sí go le tibe náíide ach tá sí go head an drasnan dit sí go isteach sa gúil chum céanna hastal cool ní coolí ní ach cool ina se tá testal in náíide le slachta chud éidir glufa seo agus an Clochar Clochar éóg go stoilm tá an effigiúil Tírón, jetzt an chun cín go mór. Dóíag dóíag náid a hocht. Sí cymach bwylte i gúlbáid a Rory McIlroy yn Mach a lána Páirc in siop. Rwyt i'r eis mar sy'n hyn ag Coillte Mach wedi báin eile. Rwyt y tred go dede. Bwylte nún yn siarnish gyda Thomas Keegan a bwla nún pís begalinish gyda Donovan Cosgrave yn eisiau bwla ffala ar eis. Donovan Cosgrave tastal go fóilach leis yn i'r hwydegi. Cad i'n eisiau leis i gioncha. O, dim eisiau sgyrsia yn nhw'n med smita. Yn nhw'n med bu cyniwn i ilog agus y mw. Yn i'r hwyd Coillte, wel ni sy'n ceffa'n rhan siarad leis i'r hwyd. Gan siarad i'r hwyd ac na fan le. Fyn bar ma cochi ach tal i'r hwyd Coillte gybog y sioch o gyn.
Nis Liam Smith agus fáildín til Liam Smith agus kicksíir atá go Coillte Mach. Bhfuil réitir le hí bhfuil le dína agus tá Seán McCaffrey gimach go fád agus tíochttasteach an áitiúd tá bhid in 9 go sinna Garrett McKinnon. Garrett McKinnon tíochttasteach na cúil agus tá Seán McCaffrey gimach go fád. Stoilm sa go bhéh Mach McConnell go bhéh léchach glufa Éire. Annach glufa go deoibh an lá tá sachan sin. Se chugan ní kicksíir le tógeal agus Éireann Cosgrave a thugta sí. Éireann Cosgrave. Éireann Léon Contra tógeal. Tá Coillte Mach a théananig dear arhuína agus tá siadsan cíimliú Ryan Carroll a thuirtaisteach. Tá Ryan Carroll a tíochttasteach agus I gimach go fág tá Jack Mann. Tá Jack Ortí. Jack Ortí. Sinna tá tálaí go Jack. Kicksíir a réanú sa táin go Coillte Mach agus le hí seo tógeal tá Éireann Cosgrove. Éireann Cosgrove agus inis takeísteach freisin tá Owen McCarran takeísteach ar a bád go Coillte go Clochar Éire. Deanna mu daine mirt agus Éireann Cosgrave réití Léon Contra tógeal. 3 nóméad go hefigiúil inis tá 5 nóméad go 8 nóméad taite. Tá ag mynd sydd o Clochar gwylion Cluiche seo Cluiche acw. Agus yn cicio ar y stech am meil o chŵl can an o chontortioch mas yn ebrist yn os eist yn ffael o'r Páirc da mig o ffog tiach ogyn Éire og tiach na mach yn bel can ar y bwylw stech ach teid law I wachyn tiach sio ogyn I mach edol gynnu god yn inis yn i'r hoed cynni siar acw beganin ach I acw gaffoil y stech so sbos inis stech Bís a begaile is a spás agus panse de reis in seo hínis Michael McCaughey isteach a machchains Michael McCaughey leis an níorthóid bháin eile agus í bainte Róbin sin nuail tá sí fáte leis in seo ag Dara Mellin agus fáildínta siúd kicksíir atá Craobh kicksíir nó lá na Páircin seo dí na móra difríochta na Stoilm na Coillte Mach tá an kick seo tóí núna go tíhile go Páircinis go dtí fear fuide dá chúl sinna Ciarán bóg Ní acum yn sy'n ymwneud le pís ach tá sí ag bhar a chunig go leor Peile sin Mach McConnell agus iad ag gimach dá rinne go duine inis se siar nún trasna agus siar agus iníir agus tá go gúil an Cluiche rúte acum agus beidir go chance eile scór an seo agus tá sí ag Conor Shields bhfuilte Conor Shields agus bhfuilte go háda Conor Shields agus bhfuilte ag deasán ag Conor Shields tágann sin 2-3 a chláir na scór an is acum 2-3 in náide hocht mar tá Mór an am elefantanis 8 nóméad a fógraí agus tá 7 nóméad ó sin caite tá sí amach heile bhfuilte go gúlbáid amach go lá na Páirc bistí nuas an seo fáte leis Coillte Mach a chuil na tró tá Jack Nyland de chuil bhfuilte dúna seo go dtí Matty Cummins le Sheáin steach sa spás in is a fálas den sin I léon dát a chuil fálan agus cárta freisin is Stoilm kicksíir isteach an Coillte Mach bíidir Symud I néantas nach an inna dí sin na rúthúil sin ríide glufa beidir go mar sin ní scoile ó híomh scóir a dtíanais ní na Heartland teúil na bhfuil bhíar go meach Stoilm Fátharta fáil cárta tá cárta fáinte go tá fanta ag lúine ach Stoilm go hábhail se cúil ceart go leor ach kicksíir in istáin a le tógáil se tá Finan Burke go thugta sí Ní bhéon mór an go raibh ag cúla chríola Stoil le slachní sarcha chláir na scór. 2-3 an náide hocht níor sin annach chu láíomh sé puinte agus tá puinte fáite náide ní chláir na scór agus an réitúir é sé neadú dearnach a sé héide agus tá muinte híón na glufa ceannis Sóisir Peile na hÉireann a sin mua cumsíoch an seo bhainte Coillte Mach 2-3 an náide ní a glufa ar a ceanús ceanúm lá na ríide éige Clochar Éire ógaid go háirid sa dáile agus siad na cúil na ríide fu sin agus Ciarán bóg a fuil na cúil ach sé farsin Mach McConnell bhí stúrú na himre fád a Stoilm agus sin áchas gúil siatsan inis chríd go dtí clufa ceannis na hÉireann agus bua slachtmór agus bua cumsíoch acu buin seo antranúna seo I bád cheann Diarmada an scór deire
Chochar as Tirón Rachol agus trí chuoin déag Coillte Mach as chun de bhío ní gúlín. Weimse agus ó David Siúna Mach. Hashin gama bulta shear trail shit the concha canar the concha blano gama hashi gama hashin deregen gusin kid holy na Coillte Mach on the four chances stage in chuck Ciarán the machine bulta go hard the stach Ryan coffee agus had it last on the chance of go no you can key stach so go no get Thomas Keegan chance to score bulta go hard the Thomas Keegan agus Tom Concha had it last on agus some the dash the holy the one stach so Spórt and chuck the Craobh see me the whole Craobh chance to score and shoot bulta go hard yeah bulta go free liga had it last on agus holy in le Jefferson Concha she fought Craobh got it step Craobh chance to hold Craobh Craobh so go she took you skip here that's a Spórt in the solution Concha stach go ball nach holy in Fátharta Craobh when should had a skip oh here Coillte Mach she shogen Éire gudíist Concha stach am hol nach holy in Fát ugly Mach agus tan bharna lady gudí cholín double scoring hína seach sin de na an cúig bhil sin náide cúig cholín leo má bin si go hálinn bhil an that Fátharta nach cholín sin ní cholín é a Peile á cholín Fát fáitin sin agus ag Sheáin bógus stach sin dí Ciarán bógus still Ciarán bóg tarní siartá a tan Concha ceile glaslan agus an cholín sin cadí ag an líonn seo stach sa Spórt chun sin an Ciarán sin cadíonn sin stimméile chul bhil chance a chul lein Cool, agus an fart gig Matthew stach sa Spórt in sin and the brother king to all ta she get in Cosgrave will to get cool bullet she pull ten she had a disaster agus this Gordon Shaw agus ta she Connor Shields will to Connor Shields looks will to the harder Connor Shields agus will to the disaster on Connor Shields Hogan shin go 3 days